Bring it to the world. Like that, yeah. Nigga, how far now? Hey, boss. Fresh food. How far? I enjoy, man. Thank God, right? I enjoy Lagos. I Lagos too na. Artist. Thank God. You want your location? I hear. I just through along the road. I don't see my, I don't see you for outside. Artist now. Oh, thank God. Oh, this one we don change location. Just dey shop for you well well. Wetin dey for me now? Oh, what? Fine. Oh, don't make me put me through. Nothing dey, nothing dey now. Like this, so as I dey here, then I go know how I dey take dey manage. Abeg, find me 1K now. It's my bag. Carry okada enter room. Ah, bro, the money wey I get, I just give one of my brother. He say na wetin dey time to I put you through game now. See how you dey do now. So boys dey for I no get anything now. Now if you show boys love now, if you show love now, they say nothing dey so far. Say nothing dey. I no wan hear am. No dey, no dey now. Ah, everybody go stand up to give me respect. I say money wey go change my life. The one wey go full account. No problem. Na so life dey. Now this guy wey I don pull and cheat and work. So I dey press. The guy wey even get anything for nothing dey, nothing this guy sabi for work. I see this guy now, the guy don cash out now. See wetin the guy dey do me. But no problem. If I say ma go see this man now, ma go see am, ma go see am. Him, I need this soap. I need the soap bad. I need the soap bad. Ma go check Baba. Oh! Ekele dịrị gị, Ji. Oh! Ekele dịrị gị, Ji. That try for me, it's time to pay back. I know I hear my children say that. Now first one the worker, see the money coming, but me and my guys go to Young man, young man, wait. Wait, young man, let's share the word of God. I've seen vision in you. The Lord says in the Matthew chapter 7, verse 7, knock, the door will be open. Ask, you will be given. For anyone who seeks will receive. Abeg, you dey waste my time, abeg. Jesus is Lord. Knock, which knock? You know how much I don dey find? You give me 1 million. Chai! Someone is coming here. Hey! Papa! Remove your shoe. Come inside. Sit down, my son. What's the problem, my son? Baba, I no get job. Get one of my guy wey just make me I dey vex. I go inside, I go collect small change. My man just give me tip, make I transfer. The guy no want. Baba, I wan get money. Na my problem be that. I wan get money. See, I wan get money pass hospital. Continue. I wan get money pass Mopa. Continue. Excess money, excess money, money everywhere. If I wan dey pass, I wan dey match money for road. See, money. I need that. I no need anything. Anyway, anyway, say wait, bro, Baba. Me, I no, me, Chai! Yeah, but na money I need, Baba. You need money? Na money, excess money. So I no dey for that. That one is accommodate. Chai! I'll give you the money. Oh, yeah, now. My son, okay, I'll give you the money right now. What you need now is Jesus. You need Jesus in your life, my son. You need Jesus in your life, my son. So I'm giving you this Bible. Why go home? Read Psalm 23. Will you keep quiet? The Lord is my shepherd, I shall not want. Which kind thing be this one? Na this thing I come. Na wetin I see for road I dey run for now. Oh, Abubu, not too much. Sit down. Abeg, you must collect Jesus in your life. You must be healed. Abeg, collect Jesus today, my son. You must receive the word of God. Sit down. Sit down. I heal you in the name of Jesus. You must collect the word of Bible. I heal you in the name of Jesus. You must collect it. Correct. Correct. If you go home, the Lord is my shepherd, I shall not want. This is 70 years old man. Think say he dey wise. He shock you.